daamid ja härrad, poistüdrukud, teekordesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levele iganädalane podcast, mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka, Aleksandr. Tere. Ja Tom. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 325, see on peaaegu ümmargune, see on see mini ümmargune, pool ümmargune. Veerand. No, no ta on peaaegu, kui sa seal selle laiaks venitad, siis sa ühe poolkaarselt kokku. Ühesõnaga viis on see, mida me pidasin silmas. Mis te teinud olete vahepeal? Te ei ole paar saadet olnud. pool aastat. No mingi paar saadet on vahepeal olnud. Näed, midagi vist. No, see tühja paneme käin. Tühja. No positiivne. Sass, mis sa tegid? Mina ikka mängisin väga palju asju ja eesmärgiks oligi mängida nii palju asju kui võimalik. Et kui tuleb see saate kutsest, tavai, mul on olemas, tõmbab oma PDF-i välja lihtsalt. PS5 asemel, kuna seda ei saa, siis ma võtan PS4 Pro, siis ma sain Tsushima selle peal mängida, mis oli väga, väga, väga ilus. Kuule, Tsushima tuleb hiljem ka teemaks, ja, siis saad pikemalt rääkida sellest. Nice. Aga nagu mingid põnevaid tähelepanekuid elust ei ole. Ma rääksin Sassile enne seda, mida ma olen saates juba maininud, kuidas Bolti kuller sõitis tuuletõusiga vastu näiteks. Aga see oli ju keskel meedias keskel läbi, kes oli Bolti selle seljaga, siis tuuletõusiga ja siis Voldi mütsiga vend. Voldi mütsiga, vaad, see on veri seal. Täis kombo enne. Full on list. See on nagu see ühele E3-el oli see Xboxi mees ja PlayStationi neiu mingi koos seal mingi arvutas. Mängis Switchi mõlemad. See täiega nõine. Huvitav, kas CityB praegu on natuke nukker, et nad otsustasid enam mitte tõukse panna? Ma tean, et nad asjad CQ500 Volkswagen Golfi näiteks. Okei. Ei, sorry, 200 CQ ja RMQ läheb nii polt Drivele, kui siis City peal umbes 500 pooleks. Salajane info. Ei ole väga salajane. Küsige Möllerist. Ei ole väga salajane, lihtsalt keegi tea seda. Vahet seal on. Ega nüüd ostmata ei ole. Mis mõttes, nagu te räägite avalikult sellest? Ma tühistan enda tellimuse. Just. See on karm asi. Ei tasu nagu neile teha sellega. No heakene küll, kui te olete nii kidakeelsed, siis liigume kommentaaride juurde. Issund jumal, oota. Ära nüüd. Oh nii, väga hea. Discordis Meer kirjutas, ikka ootavad kõik vaatajad seda stand-up specialit. See nais autojuhtide nali on kindlasti pop. Jutuks siis muidugi Ragnari stand-up special. See on ikka veel teema või? Mis on ikka veel teema? See on viimase rohkem teema, kui ta kunagi varem on olnud. Kus ta on üldse? Ma räägime muudest asjadest ka siis. Kus ta on? Kus Ragnar on? Jaa. Ma ei tea. Mis ta siin? Ma eeldan, et prioriteeriseerib jälle valesid asju enda elus. Ta ikka ei oska elata. Ma aga arva ei saa nagu, et mis toimub. Ei ole olulised asjad nagu esikohal. Meer kirjutab veel George R.R. Martini koht, et keegi ikka lõpuks valmis kirjutab pärast eksis tema selle, mis ta on kõrdi Song of Fire and Ice raamatuseeria, mis praegu pooleli ja kuna ta on vana mees, siis võib juhtuda, et jääbki pooleli. Ta on päris ülekaaluline ka, nii et ta võib ära surra. Toho? Võibolla ei ole või. See on potentsiaalne küll, jah. See pidi mingi südame haiguste risk olema. Meditsiini podcast. Just. Mis teed seal, ma ei tea? Ta on sätin mikrit. Ta on tujukas. Ja Battlefieldi kohta kirjutab Meer veel, et Origin Accessiga proovib ära. Kui on hea, siis oleks 0 probleemi 80 eurot see maksta. Kui ei ole hea, siis läheb nagu Battlefield 1 ja 5-ga, et proovid kuu aega, siis ootad 2 aastat ja võtad soodukuga, et sõpradega teine kord natuke lasta. Teie kommentaarid Battlefield 2042 kohta. Meeldib, jah, hei. Ma ei ole mitte ühtegi Battlefieldi trailerit mitte kunagi näinud. Rääkimata üleski. Ei koti. Oi, julged sõnad. No, ei tegelikult lihtsalt juvitse mängu. See on okei, see on täiesti okei. See on nagu sellega vaba valik elus. Nagu ka Call of Duty või mis iganes muu. Battlefield trailerit ma ei ole näinud. Ma olen näinud seda
väljavõtted, kus see tüüp, mis oli tehtud see, kus ta hüppab lennukist välja. Ah, see, kus reageerib, vaad ja, sellele. Ja, ja, ja. Siis, sest ma olen seda gifi näinud mingi, ma ei tea, mitu aastat tagasi, mis oli juba siis äge. Mm-hmm. Ja siis see, kuidas nad seda panid sinna traileri sisse, et nagu homage. Ma olen küsimus. Mängijale. Nii. Miks just 2042? Fuck if I know. See on aga nii lamp number, jah? No on küll, jah. Ma arvan, et äkki see oligi lihtsalt. Mis paneme? 2042. No sest, kas ei olnud see eelmine Battlefield 1942? Aa. Nii et nagu on 100 aastat hiljem. Jaa, jaa, jaa. See ja. Või, aa, okay. See, et see ilmus... Toremalt targad inimesed ka. Ja, teem nagu. Või see, Insight. Et ta ilmus 2021 ja siis sa liidad veel sinna 21 otsa. Mm. No, võibolla, jah. Nii palju erinevaid trikke lihtsalt. Numbrid. Aa, see on mingi tulistamismäng, kus hüpatakse kraana otsas, nagu iga teine. Mm-hmm. Põhimõtteliselt, jah. Ja seal on, see on nagu Battlefield 4 ainult, et seal on mingi robot koer ka, kes aegajalt tatsab ringi. Mängu see võiks drooni teema ära lõppada. Võiks küll, jah, see on suht koppa. Ükskõik, milline see mäng on, see drooni teema ilgporn. Oh jee, ma sõnud, kes see alustas sellega? Watch Dogs 2 alustas Jab, sellega. Täpselt. Ma arvan. Võibolla. See oli suurim, see esimene suur mäng, kus oli droon-droon. Droon-droon. Mm. Sa Legionis sai drooni peal sõita, neil olid need hästi nüüd suured droonid. Nii. Aga see oli ilgelt tüütu. Läksid suure sulustusse. Same thing, aga suurem. Ja, ja. Sa saad sellega sõita, aga see on hästi aeglane. Tegelikult oli üks armadest. Üks armamängudest ja seal olid suured droonid. Ei. Kas see ei olnud mitte juba seal Wildlandsis, Ghost Reconis ei olnud juba droone? Võibolla. Mingi see, seal said seda, kui reeti minu mõelest isegi vist jah, vaadata neid baase drooniga mm-hmm. ja siis märkida neid tüüpe. Vist. Mõnegi sellist. Põhimõtteliselt Ubisofti mängu. Kõsene, kes iganes selle tegi, nad on süüdi. Jah. Aga Ghost Recon Breakpoint on hea sellepärast, et need droonid põhinevad Eesti loomingul. Õige, suuke mäng oli ka. Tehnikal. Mm-hmm. See on väga hea droon. Mm-hmm. Aga tuleme tagasi olulise juurde. Hästi paljud kommentaarid puudutavad inimest, keda täna siin kohal ei ole. Kabala Kõnts kirjutab, et ma saan aru, et Ragnarile võib vaikselt hakata saatma tema stand-up debüüdi jaoks mega häid nalju. Kop-kop, Ragnar, kes seal on? 240 FPS-i. Ok. Ja siis siit tuleb veel üks õhtunael. Mass Effect, Andromeda, Days Gone ja Ragnar lähevad kolmekesi paari. Mass Effect, Andromeda teeb suured silmad, kui näeb jookide hindu. Days Gone tellib ühe õlle ja joob seda 30 tundi enne, kui hea hakkab. Ragnar on end juba kooma joonud, sest unustas 5 sinki peale panna ning jõi 240 õlut sekundiga ära. Ai, blin. Päris inside, aga hea. Ja siis punkti pani Lassi tegeltav kirjutas vist kuskil mõelga, ma otsin selles kohe. Aga kas Ragnar töötab filmidega igapäevaselt sellepärast, et tunda ennast 10 korda võimsemana, kuna filmidel on enam jäänud ainult 24 FPS-i? Okay. See on muidugi hea küsimus. Oota, ma otsin vist teise kanalisse läks veel üks... Kui mõni uus FPS tuleb välja, siis Ragnar ostab selle igaks juuks ära, sest et FPS, kui Ragnaril küsida, miks vanasti päevad pikemad tundusid, siis ta ei kõhklema vastustes, kuna ta teab, et tal vanasti ei olnud lihtsalt nii palju FPS-i. Mis teemane? Sa pead saadet kuulema. Ma ei olnud eelmist, ma ei ole kuulenud küll, et õpeks. Kõige ma juba sellest neljast lausest sõnar, mis teema on. Ja punkti paneb, Discordis paneb punkti Donissium, kes kirjutab, et pärast on nagu mõni sitcom, kus senaristide nimekirja on näitlete omast kordades pikem. Mis on suht tõsi, jah. Ja siis muidugi vana hea klassikaline Õhtulehe kommentaarium. Üle pika aja kus juures. Eelmine episood siis pealkirjaga, kas Twitch on vallutatud mikrofonisse peiretavate neidude poolt, rääkisime pikalt ja laialt oluline teema. Olulisest teemast. Kaane pildil on streamer Amaranth oma pringi tagumikuga. Ja siis muidugi leidsime ühe perverdi, kes ütles, et sellistele annaks korraliku karistuslööki kannikasse. Vot siis. No jah, mis mm-hmm. liikam.
olemas sellised inimesed. Karistuslöökidest jalkat vaat. Ikka. Kuidas on see niimoodi? Veerandfinaalid on tundult paremad, kui ma eeldasin. No. Jah. No ja see on nii... tegelikult päris jäge turniir olnud. Ikkagi just vaatasime seda, et viimasel MM-il oli keskmine väravate arv 2,12 väravat per mäng, siis see enne eilset viimast mängu oli juba 2,8 MM-il. Mm-hmm. Et tegelikult väravaid lüüakse palju ja see on üli ägenem. Mm-hmm. See on päris jäge. Ja noh, põhiline on see, et noh, saaks makaronid ka välja ja see oleks nagu puha suud selle kõradi pretendentidega. Makaronid välja. Aga no, ega näed, jah, eks siin, noh, me näed. Päris korralik andmine on küll olnud, noh. Ei, on võimalt. Mingid täiesti lambid vennad tulevad nii-öelda näiliselt. Just. Ai, no mina võidan nüüd hoopis. Ei, draamat on kõvasti olnud. No just, eriti, noh, mõdegi see Eriksoni case ja kõik need, et selles mõttes, et vähe ei ole millest rääkida. Mhm. See ongi, aga see ongi vaate peale nagu COVID-i aastat, kus nagu ära jäi ja siis hullult ootada enne alati. Mis teema selle MM-iga nagu alati ootada, aga tegelikult need on nii sisult üle aasta enne, kahe aasta tagant. Ja hullult ootada ja siis tundub nagu viis aastat oleks vahepeal. Ei, no sa arvestad lihtsalt nagu automaatselt arvestanud, et eelmine EM oli mingi 4 aastat. Jah, just. Aga siis nüüd on vähemalt see, et vist nüüd on nagu MM on juba kohe varsti peale nagu nii enne, et... 2022 on peale. Mm-hmm. Ei ole mingit puhkus siin. Ei ole. Jookske. Ja. Aga ei ole ka puhkust mängude osas. Tavai sass, räägi, mida sa oled mänginud. Ja. Sul on pikk nimekiri. Mul on nimekiri pikk, aga jutt on ka. No põhimõtteliselt viimased mingi, ma ei tea, ma arvan pool aastat. Olen mõelnud selle peale, et tahaks maffiat mängida ja niipea kui see remake välja tuli, sest mm-hmm. see esimene maffia oli üks mu lemmik mängudest, kui ma üles kasvasin ja see sama see remake nagu oli üks moodutamaid mänge ja siis Steamis oli soodukas ja ma mõtlesin, noh, mis seal ikka, võtsin, tegin mingi 3 päevaga läbi ja siis mõtlesin, okei, no siis läheb ka teine maffia juba peale. Siis põhimõtteliselt tegin mingi paari päevaga kohe teist maffiat ja nüüd alustasin uuesti kolmandat. Kas kolmandal tuli ka mingi remake või? Ei, nad lasid need kõrindi... Definitive edition. Jah, natukene kruitusid midagi, aga see oli remake. Jah, põhimõtteliselt lisasid kõik DLC-id sinna ühte pakki. Aga PC peal töötab nüüd ka mäng või? Jah. Noh, kuna mul on AMD kaart, siis mul nii hästi ei tööta. Aga noh, see selleks. See tavalises nagu Windowsi aknas ma pean... seda jooksutama, siis ta töötab. Okay. Näeb hästi välja, näeb hea välja, kõik jookseb ilusti, kõik DLC-d on head. Ja nagu ma Stenile ütlesin, tegelikult need DLC-d üllatasid mind palju rohkem kui see mäng ise. Mm. Et see need DLC-de lisad, DLC-de storyd olid väga, väga ägedad. No, pakkune, me võime tagasi kerida umbes 100 saadet, kui me veel leveli kontoris tegime, kus tuli need DLC-de järjest välja. Sina olid ainult, kes mängis. oli nagu mingisugune suht copy-paste teema kogu aeg. Pask. Okay. Aga tegelikult, ei, selles mõttes on äge ajal seda 3, võiks küll nagu värske pilguga mängida. Mm, no, jah, võibolla tõesti. Asja oli selles ka, et just hiljuti vaatasin Godfather epikud ja siis 1 ja 2 koos Director Scotti lisadega ja siis tuli nagu see Mafia isu nagu kasvas mingi mitmekordselt ja nüüd see Mafia 3, noh, tal on omad miinused, aga mina mängin seda pigem kui filmi, et see lugu nii-öelda ma mõtlesin just välja no nii Mafia mänguseeri esimese nagu kolm osa Mafia mänguseeri esimese või nii, esimesed kõik kolm osa nagu Godfather filmid esimene ja teine ja kolmas pask mõlemad yeah. Fuck it mind blown ei oli nagu meelega tegid kolmanda seda mis on nagu no tegelikult selle teise kohta oli ju ka see draama omal ajal et see mäng oli lõpetamata yeah. Ja seal oli mingi suur see arenduskaos seal tiimis. Neil olid mingid, maailm oli puudulik ja mingid questid ei olnud tehtud lõpuni ja nii edasi. Et see teine oli ka siuke, ta pidi konkureerima GTA 4-ga. Teine osa või? Teine osa oli 4-ga juba. Aga oli kõrt 4 oli nii vana mäng. No, ei, no kolmest oli ta ikkagi edasi. Ta on võibolla seal vahepeal kuskil, jah? Teine oli 2012 või midagi siukest.
Yeah. No igatahes, no, esimene teine, see oli problemaatiline igal, mäng omal ajal. See esimene, ma ei mäleta, kas ta oli 2001 või? 2001, aga teine oli jah, mingi 9 aastat hiljem. Siis 7 aastat pärast seda juba tuli või 8 aastat tuli siis Mafia, jah, mis iganes, 5, Mafia 3. Numbrid, matemaatikud. Juhu! Umbes. Aga iga mänguga on neil mingid probleemid. See remake, Mafia remake tegelikult oli ka problemaatiline. Ja algus, kui ta tõli vist, oli ja. Kama küll sellega. Ja, bugid ja asjad. Nüüd on kõik korras ja noh, selline mafia isu nagu saab täis, siis saab narkost vaatama. Siis saab hakkad tegema narkot. Siis... Lõpuks ometi. Videomängud, huh! Lõpuks sellele. Okei. Okei. Okay. Okay. No heakene küll. Veel midagi? No ikka. No, rääkides nii. Robotkoertest, keegi siin juba mainis täna. No, mafia ja robotkoerad, siis hea üleminek. Necromundat ootasin tegelikult väga. See Necromunda Hired Gun, mis on tehtud, kui keegi teab, võib olla mingi 2004 või 2006 ilmus EYE Divine Cybermancy. Siuke väga nerdy game, millest mina, kui mängisin, aru ei saanud. See oli liiga keeruline minu jaoks. Ma ei saanud aru, kuidas seda mängida. Mingi hiina keel on see mulle lihtsalt. No täpselt. Siuke, ma ei tea, mingi cyberpunki laadne maailm ja väga keeruline story, väga keerulised nagu mängusüsteemid. Minu jaoks vähemalt tundusid mingi aasta 2011. Ja see sama studio nüüd tegi Warhammer 40K põhjal. Siuke Doomi laadse shooteri, mis on Necromunda Hired Gun. Ja sul on seal üks pisikoer, üks väga suur koer, keda sa saad teha nii-öelda robotkoeraks. Asendad talle lõua, käpad, paned armori peale, siis ta on siuke nagu tapmismasin. Ja ise endal ka seal mingid võimed ja mingid siuke cyberpunki tehnoloogia. Aga gameplay on põhimõtteliselt Doom, uus Doom koos Rage 2-ga ja lisad veel sinna mingi hulk erinevaid relvi, mida saab customizeida ka. Tehniliselt oli see mäng väga problemaatiline, noh, PC peal vähemalt konsoolidel. Minu on aga mingi sükkane masoismik. No, Doom, mul sõber mängib Doomi konsooli peal täitsa mõnusalt ja no, ta vihkab PC-sid, aga kui muud võimalust ei ole, siis miks mitte. Mm-hmm. Ja Necromunda on, noh, üldiselt oli kriitikute nii-öelda hinnang sellele pigem oota, sest see tehniliselt oli kef. Aga minu jaoks tundus täitsa okei, tehniliselt ta paar korda crashis, mis on nagu uue mängu puhul suht normaalne, minu kogemuse järgi. Mm-hmm. Ja nüüd nagu... Just ei tuu nagu... Kõik on timmis. Väga olen üldiselt rahul. Et kui on siuke tuumi isu, aga veidi... Aga ei taha tuumi mängida. Jah, veidi teises võtmes, nagu rohkem relvi, rohkem siukseid võimeid ja asju, siis see mäng on minu arust nagu tähelepanu väärt küll. Mm. Üks paremaid shootereid FPS-e nii-öelda viimasel ajal. Kui ma oleks Eesti mänguarendaja, siis ma teeks spirituaalse järje nekro hurdad. Elavad surnud koerad oleks seal. No neile võib ka mingi robotase armorid peale. Ja muidugi võib, jah. Okay, cool. Ja. No siiski. Lepolt. See on põhiline. Mm-hmm. No. Jätka. Ja no tegelikult selle Necromundaga oli see ka, et Epic Game Stories oli soodukas. Iga ostuga... Noh, iga ost, mis on üle 15 euri vist, sa saad 10 euri alla. Ah, meil jah. No, iga ostuga kutsikas. Ja siis mu... Okay, 40... Surnud koer tuleb oma saani pakkagi lihtsalt. 40 euri ma maksta went tahtnud. Went bad real fast. Aga 30 eurot oli enam-vähem okei. Mm-hmm. Praegu mul mingi 8-9 tundi. Mäng nagu läheb... 8-9 eurts järgi. Ja noh, mis mulle tegelikult väga meeldib, mis ma tundsin näiteks Rage 2-st oli puudu ka, ma ei tea, kes siin üldse mängis seda, see oli suht... Ma olen mingi Rage 2 vaata üks nendest mängudest, vaata kui sa mõtled, mida mängida, siis lööd Steam'i või mingi Xbox'i library lahti enne, vaatad mängu, vaatad Rage 2, kret, see oli mingi hea mäng vist, siis paned YouTube'i, vaatad seda gameplayd ja ei, ma ei vitsi, ja teed seda aastas mingi kaks korda enam.
parimal juhul laed alle, siis kustate uuesti ära. Rage 2 oli see mäng, mida ma võin tunnistuda praegu ausalt ja puhtalt. Ma võtsin puhkuse selle mängu jaoks. Holy fuck! Ostsin Definitive Editioni Gold kõige suuremat, mis osta sai. Ja siis... Pettasid. Ja siis... Jesus Christ. Tegelikult see... ei olnud nii halb. No sa ei saa, vaata, sa pead, mõtsin sulle nimel puhkuse, ma pean selle nüüd läbi mängima. Ja no ega ta tegelikult nii halb ei olnud ka. Ta oli ka. Halb ühes mõttes, teises mõttes ta ei olnud, sest see noh, relvad ja need võimed ja kõik need asjad, see oli nagu tehtud väga hästi, aga see maailm, see oli täiesti surnud. Ja seal ei olnud mitte midagi. See oli mingi ülisuur maailm või? Jah. I guess. Ja maailm oli tehtud nii-öelda, noh, mäng oli tehtud Avalanche, kes tegi Mad Maxi. Ja siis Eid, kes tegi Doomi. Ja siis ootus oligi, et see on nagu Doom Mad Maxi maailmas. On ju. Aga oli nagu Mad Max Doomi maailmas. Oli nagu Doom, mitte Mad Maxi maailmas. See maailm oli täiesti nagu mõtetu. See tegid story ühe korra läbi. Ja mis mina lootsin, nagu mul on see Definitive Edition, on ju, kõik DLC-d ja Season Passid tulevad automaatselt nagu tasuta mulle kätte. Siis ma lootsin, et tuleb mingi nagu lihtsalt võimalus, ma ei tea, lähed ruumi, tapad vaenlasi ära, tuleb uued vaenlased nagu. No, et mingi RNG-based ruumide tootmine, et sa saaksid ringi käi mingis labürindis või midagi, et ei oleks seda maailma nagu takistuseks mängule. Ja siis mitte midagi siukest ei tulnudki ja ma tegin mängu mingi 30 tunniga läbi, kussusin ära ja ongi kõik. 30 tunni ikka päris korralik siiski. No, sest see mängitavus tegelikult on hea, aga seda mängitavust seal mängus peab väga aktiivselt ja nagu valusalt otsima. Ai. Oota, näete. Okei, heakene küll. Veel midagi? Jah, see pikalt oodatud Bravely Default 2. Oh, väga hea, räägi sellest pikalt, ma olen vaatan enda mikrojärni kogu. Okei. No Bravely Default 2 on põhimõtteliselt Bravely Defaulti teine osa. Teine osa. Ja, see on mäng. Ja noh, esimest ma ei ole mänginud, tegelikult sellest ei tea väga midagi, aga teine on siuke, noh, võib öelda, mõnes mõttes see on väga hea, sest need mängumehaanikad, noh, kui inimene teab, mis asja on JRPG, siis see... Ma tean, mis on. Ja see on Jaapani rollimäng. Ja noh, see ta ja teab, mida oodata on ju mängitavus osas. See on väga kompleksne, seal on mingid itemid ja need tööd, mida saab inimestel vahetada, kombineerida mingid võimeid ja passiivseid võimeid ja aktiivseid võimeid ja siis nii edasi, nagu väga keeruline süsteem. Aga kui sa vaatad selle mängu peale, see, kuidas need animatsioonid on tehtud, kuidas nagu need karakterid räägivad, ja siis on siuke tunne, et see oli nagu tehtud kuskil koolis, ma ei tea, 11. klassis mingi 3D tudengi, ma ei tea, 3D klassis mingi kõrvalprojektina lihtsalt. Et nagu visuaalselt see mäng jätab... Kolmedimensiooniline tudeng. Täpselt. Et visuaalselt see mäng jätab... Kõrat, see on palju parem risk. Vabast. Väga amatöörliku mulje, ütleme nii. Et kõik liigutused on puised, graafika on nagu Unreal Engine, aga nagu siuksed väga tavalised kõik inimesed geneerilised, väga nagu midagi ei olnud, aga see, kui sa lähed nagu seal linna sisse, siis linnad on käsitsi joonistatud ja noh, see on väga kena, aga kõik muu, see on suht siuke väga kehv. Ja üldiselt see on seda tüüpi mäng, mis läheb paremaks ajaga, et läks umbes 20 tundi aega, et üles leida seda tooltipi nuppu, mida sa vajutad ja siis sa saad aru, mis tegelikult see üks asi või üks, ma ei tea, spell või mis see armor annab. Täiega imetlen inimesed, mis võid 20 tundi otsida. Ja, üldiselt, ja. Ma leidsin mingi antidooti, on ju. Mida ta teeb? Sorry, ma segan vahel, aga ma vaatasin, nagu pikalt oli sassil, noh, friends listis saad vaadata, on ju, et palju mänginud. Pikalt oli mingi 5 tundi ja siis mingi ühel hetkel laksus lihtsalt 80. No see oligi,
et need esimesed 20 tundi, need olid rasked. Nagu siis, kui sa saad aru, kuidas mäng töötab, sa pead nagu mingi üle poole storyst läbi tegema, et saada vähemalt 80% kõikidest nendest töödest, millest sa siis saad kombinatsioone ehitada oma nii-öelda bilde. Ja siis nagu mäng läheb põnevaks, et sa saad kombineerida, ma ei tea, mingi seal on mingid veidrat nimetus ka, mingi Brave Bearer ja Shield Master ja Blade, ma ei tea, mingi Death, whatever, Gambler on. Ma ei viitsi nagu mingi Diablo 2 panna soketisse mõõkadesse neid kristallegi ja see rääksib 80 tunnist. See kõlab nagu võt, selliste mängude puhul see nii-öelda see sales pitch kõlab nagu sa üritaksid kedagi värvata sõjaväkke. Ei, mitte sõjaväkke, nagu sinna kõrjeti solgi auto peale vaata. See sumpad päev läbi sitases, aga õhtul saad pesema minna. Ja just. No võt. Aga no pärast mäng läheb nagu paremaks, kui sa saad aru, mis sa teed. Mm-hmm. Ja, 20 tundi ei saa. See on kahjuks paremaks. See on nagu Days Gone ka ju. Ma olen kuulnud, et ei ole veel jõudnud mängida. Tegelikult tahaks küll mingi päev, et 20 tundi. Sõike aeglane. Ja aga seal peab olema, mingisugune asi, mis siin toijab. Nagu Days Gone'i puhul lihtsalt nagu fucking kõik on igav. JRPG-de puhul ongi see story, mis tõmbab. Ja see, kuidas see oli tehtud, mulle, noh, ma ei ole väga palju sellised meta mänge mänginud. Undertale oli üks nagu põhistest omal ajal. Ja see nagu mõnes mõttes meenutas sulle mulle seda kõige rohkem. Et kui sa teed mängu esimest korda läbi, siis see on väga antiklimaatiline. Et sõike nagu pff, ja kõik, nagu mäng ongi läbi. Ja siis tegelikult, kui sa laed oma save'i uuesti pärast esimest mängu tegemist. Kaua see üks läbimine võtab? 40-50 tundi. Kui, noh... 20 tundi jamad, et mäng meeldima hakkaks. Mängid 20 tundi veel, et pettuda, et see mäng on läbi ja siis hakkad alguses peal. Äkki sel korral on parem. No, see... Ma mäng ei olnud algusest. Sa okay, laed oma save game'i sisse ja siis see on mingi enne viimast võitlust sinu karakterid saavad aru nagu, et sa laadisid või? Et see nende seiklus lõpeb nii ja siis nad püüavad seda vältida ja siis sa lähed nii-öelda pärast seda nad ütlevad, aha, et tegelikult see ei peaks niimoodi lõppema, siis ta nagu mängija peas see on nii nagu mäng nagu interakteeruks sinuga nagu mängust väljas pool, mõnes mõttes nagu Metal Gear Solid 1 näiteks, kes on mänginud et selleks, et see Psycho Mantis ei saaks tunda sinu vajutusi, siis sa pead oma pultid nii-öelda teisse porti panema. Et see on ka siuke meta värk ja see mäng tegi seda väga hästi. Mulle meeldis. Et kui saada üle sellest esimesest 20 tunnist, saada üle sellest, et see mäng näeb välja nagu mingi amatöörlik siuke karakteri disain ja kõik ja noh, ma ei tea, kui sa teed oma specialit, siis hakkab mängima Hispaania muusika millegi. Ei, ole! Täpselt, ma ei tea. See on nagu the worst sales pitch ever. Mulle meeldiks. Ainukene, mis sa oled, et lõpuks mängu võite pead, noaga pähe lööma. Mulle meeldiks, kui see meta element oleks selline, et sa mängid mingi 80 tundi, see lõpeb täiesti nagu see wet fart lihtsalt, täiesti lamp lõpp ja siis tegelased ise saavad karu, et see oli kõik oli täiesti mõtetu, mis nad tegid. Ja siis hakkab see hea mäng. Ja. No. Et üldiselt see, sa pead mängu läbi tegema mingi kolm korda, pärast kolmandat korda nii-öelda see lõpp on enam vähem mitte nii antiklimaatiline. Enam vähem nagu. No ma olin nagu siis sul nagu kui palju ma pean seda läbi mängima, et see oleks nagu hea, mitte nagu enam vähem. Oi, ei tea. Ja. Ja paremaks läheb. Ja no, seal mingid alused on tehtud kolmanda osa jaoks ka. Et ei tea, kas see tuleb. Võib-olla Bravely Default 1, kas see oli ka selline meta. Ei oska öelda. Juhu ära odad, seda kolmandat osa. Jätis üks see... No. Nüüd neil oli ju see kõrdi vaheosa ka Bravely Second. Oh, oli jah. Jaa. Eks nad teevad veel Bravely Third näiteks. Bravely 1.3. Ma ei tea. Võt, no see...
ei oskagi nagu, põhimõtteliselt kui sa tead, mis asjad on Final Fantasy 13 näiteks, siis miks see on intensiivne oli, kui sa tead, mis on Final Fantasy 13 jah, sest see oli ka mäng, mis nagu esimesed 20 tundi sa olis tap, kes mängis see teab, nagu mingid esimesed 4-5 chapterid sa lihtsalt jooksed koobastes ringi, nagu punktist A, punkti B, räägivad. Jah, see mäng on sarnane, selles mõttes maailm on avatud, aga sa ei saa mitte muffiga aru. Ja teiseks, kõik, kes seda ostavad, soovitan kohe mängida casuali peal, sest see mäng on ülimalt raske isegi casuali peal. Nii et selle pärast see võtab ka rohkem aega, sest isegi kõige lihtsama mängu selle raskuse peal, see lihtsalt sa pead ikka mõtlema. No ja see jääb ära, ei viitsi. Kirjad selli, mis selle kogu 325 asa jaoks oli kõige parem mängu üle vaade. Kõik on jumala pärisem tuju läks jumal siia. Kõige halvem mängu arvustus eales parem lihtsalt. No tegelikult ei ole. Kõige parem mängu arvustus kõige eelduslikult halvemale mängule, mis tegelikult võib hea olla. See on juba liiga raske. Seda ei saa pealkirja panna. Meta. Meta. Täpselt. Panen lihtsalt meta pealkirjaks. Oi, Blinn! See on nüüd kõik vist või? No kõik, mis mul suht viimase 3 kuu jooksul pähe tuli, siis küll. Kui sul on veel midagi südamel, siis praegu on õige aeg. Tahaks sinu jakkusa kogemusi. No, mul ei ole praegu neid nii palju. Ma natuke mängisin Kivaamit ja siis ta ei pooleli. Kivaam ei ole väga hea. Ma rääksin sellest just mingis episoodis ka. Yeah. Mida ma aga olen viimasel ajal mänginud on Mario Golf Super Rush, mis on golfi mäng Mario tegelastega. Sten ja spordimängud. Come on, golfimängud on alati väga, väga sellised rahustavad olnud. Ma olen igasugused golfimänge mänginud nendest klassikalistest Tiger Woodsidest. Golf with friends ei ole mänginud. See on see, kus ainult seda palli toksid. See on nagu minigolf, mingit üliväärakata maailmatega. Seda me mängisime. Vennaga mingisugune paar kord tagasi mängisime seda vähe õhtu ja siis... reed õhtul mitte midagi teha ja siis ta elistas mõttes, kui oled tõmbaks mingi lollaka mängu mängiks ja jooks viskid samal ajal. Gamepass siis ka vähemalt oli. Me mängisime PC peal ja siis mingisugune poolteist pudelit viskit hiljem, siis me otsustasime, et see on maailm kõige närva ja mängi või nii. Ma olen ka täpselt mingi ühe korra seda mänginud. Aga sellest piises lisaks sellele räägitud Tiger Woods, see on klassikaline NES-i golf, vana hea, siis Everybody's Golf, GTA 5, jah, mõtsingi just, et peaks sinna tagasi minema golfi mängima lihtsalt ainult, siis see Everybody's Golf, see PlayStationi seeria, ja muidugi Mario Golf Super Rush, täiesti uhi uus Mario golfi mäng Nintendo Switchil out now, väga tore, rahustav, siga mõnus chill. Kas see on võrreldav selle Wii golfiga, mis oli oma ajal? Väidetavalt sa saad teha seda motion controlli ka. Ma ei ole viitsinud kasutada, ma ei viitsi nagu, mis on vehin seal. See Wii golf oli minu mõnest kõige nõrgem osa selle paketi juures. Sellepärast, et see oli nii tundlik ja nagu 9 juhul 10 sa lihtsalt lõid üle selle kuridi meetri ja siis alati oli mingi ei saa. See Wii golf oli, on üli head mälestused sellega, kui me teisel kursusel oma kursuse kaaslasega tegime, ei läinud loengutesse, vaid läksime Tartu kaubamajja. Seal viimasel korrusel oli nii-öelda mängude ala. Seal oli tasuta Wii mängimiseks. Ja siis me võtsime selle endale. Ei, me lihtsalt loengutu asemel, me võtsime paar õlle ja läksime sinna üles ja mängisime golfi ja püüdsime juua olud nii, et keegi ei näeks ja siis olid väga head mälestused teid sellest. Ja peasid mälestused on olemas. Ah, see teine kursus. Olid ajad. Mina kunagi ei viitsinud loengusse minna, siis ma mängisin... Bugs Bunny Birthday Blowouti läbi ja ühel teisel korral mängisin Chip and Dale 2 läbi. Chip and Dale 2, kas see oli see Nessi peal või? Nessi peal, jah. Ma mängisin kolastikassettide peal, aga
mingi jaapanikeelne versioon ka, ma üritasin, mis loost ei saa mitte midagi aru ja seal olid mingid valikud olid ka vahepeal, siis mõtlesin, okei, mida ma teen nendega, siis nagu lihtsalt võta üks. Aga Mario Golf Super Rush, lisaks tavapärasele golfile saad teha ka siukest asja nagu speed golf, ehk siis noh, kui sa sõpradega mängid, siis kõik korraga löövad ja jooksevad seal rajal ringi ja siis sul on mingid supervõimed, saad natukene teistele peksanda ja enda palli mingit täpselt spetsiifilisse kohta lüüa ja teab mida veel. Ja muidugi on siin ka väike story mode, hästi lihtsakoeline, kus sa üritad heaks golfi inimeseks saada. Golfi mäng story moodiga, mingi hetk oli just teema, et kas nendes mängudes, spordimängudes on vaja lineaarset lugu või mitte. No, kas EA ei hakanud viimastel aastatel tegema selle oma FIFA-desse? EA hakkas hiljem ikka see kõik algus, NBA 2K-st, kes hakkas Spike Lee joint. Just, sellised asju tegema. Vaata, mille? Ja nüüd F1 2022, mis ilmub juulikuus, tuleb ka nüüd mingisugune väidetavalt mitte nii lineaarne lugu või nagu siukene karjääri loopõhine campaign mode. Kuidas see saab mitte lineaarne olla? Nagu sul on... See on mitmed valikud tekivad. Aeg nagu... liigub ühes suunas. Jah. Aga ei, no spordimängus on ju kokkuvõttes, et sa pead võitma või kaotama ju. That's it. Kaks asja. Et aga, ma ei tea. Siis on kaks alternatiivset dimensiooni ühes, sa võidad teises kaotad. Jah. Ja kui juba F1 tuleb, siis arvates tuleb see meelt sisse mingil kujul. See on näod ära vahetatud ja vaata, teised autod mõni lugu on samane. Oh jah, aga Mario Golf lõpus asi. Ja Switchi peal mängisin sellist asja ka nagu Neo The World Ends With You demo versiooni. See, ma ei mäleta, mille see mäng ise lõplikult ilmub. Neo The World Ends With You on järjeosa mängule The World Ends With You, mis on äärmiselt hea valik nimeskeemile. Paned lihtsalt mingi sõna ette ja kool. Siis kui sa teed seda lühendad selle, siis see on Twevi. Twevi. Neo Twevi. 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 27. juuli ilmub. Ja siis hästi selline klišeeline anime võitlusmäng põhimõtteliselt. Saad kuskil tokki peal ringi käia ja mingit fantoomkoletistega võidelda ja mingit jubinaid koguda. Ja. Aga samas, ta on nagu, kuna ta on hästi selline klišeeline anime võitlusmäng, siis ta on ka siuke kaasa arv. Kas sa ostad ka täisversiooni sellest mängist? See on täiesti võimalik, jah. See tundus piisavalt intrigeeriv, piisavalt loll, et seda teha. Okei. Mm-hmm. See... Ühesõnaga, see kontseptsioon on see, et mingi kaks tüüpi on linna peal, siis nad kuidagi mingil veidral kombel surevad ära ja sellega satuvad mingi mängu sisse, mille võite mingi soov täidetakse tõenäoliselt, siis sa saad nagu tagasi ellu. Ma eeldan. Tundub, et nagu läheb tagasi sinna suunda. Ja siis see mäng koosneb sellest, et sa käid linna peal ringi, otsid mingid vihjeid ja siis aegajalt võitled mingite nagu nende fantoomkoletistega või mingid, mis iganes nad on, on ju. Ja siis võitlussüsteem on mega basic, lihtsalt vajutad nuppe ja mingid teed kombosid neimad, et ei tekiks sinna pause. Aga nagu ma ütlesin, ta on nagu siuke nii halb, et on hea kvaliteediga. Aga miks sa nii vähe oled mänginud? Mi viitsi lihtsalt, jah. Suvi on. Palav on, jah. Rõve on olla kogu aeg. No seda küll, jah. See ei viitsi midagi teha. Mm-hmm. See lihtsalt vedeled nagu. Jalka on ka, vaata kogu aeg. No jalka on ka, jah. Mm-hmm. See selleks on sööb seda aega. Kuvarit, kui see on switchi peal, siis sa saad mõlemat teha. Ja, nad on nii ikkagi põhendunud gamer, et siis sa nagu magad mingi asja maha, vaat mängid korraks pöörad tähelepanu mängule ja siis vaatad okei, mingi kolm väravat löödi kahe minutiga, thanks Benzemal ikkagi kaks väravat kolme minutiga, mitte kolm väravat kahe minutiga kaks neljaga või? Kolmega no ütleme, et enam vähem teeme kolme poolega viie minuti sees teeme nii Tore. Aga see esimene, mis ta lõi, see vaata, kui seda niimoodi jalaga selle kuri palli ette tõmbas, see oli äge. See oli kuradi tuus. Mm-hmm. Aga tuusad on veel ka need mängud, mida Tom on mängit. Ma mõtlesin nii väga palju ammu käinud, et mida ma räägin, et mida mängin, tal on ma
ma olen vahepeal mänginud Valheimi päris palju, seda kõik teavad, sest teile midagi rääkida. Mm-hmm. Siis PS5 peal esimese asjana proovis Miles Moralesi ära, mm-hmm. mis oli nii. Esimene mul täiega meeldis, mis esimene ütleme, originaalne mulle väga meeldis. Ma ei tea, minu arust on see kõrredi esimese aske Spindavits juba selle Miles Moralesi nägu vaata. Issand jumal. Jonniva näo kui. Ja siis see oli okei, aga siis PS5-est veel rääkides, siis ma mängisin selle peal Valhallat. Well, hell though. Ja küsin ise endalt siia nii miks. See on hea küsimus. See on pikalt olnud ka Ragnari teema, et igakord ta paneb selle Assassin's Creed Valhalla siia kirja, mängib neid DLC-sid, igakord on see, et ja, igav. Täiesti igav. Ei, ma arvan, et ma olen seda kuskil võibolla mingi 10 tundi mängisin ja nüüd ma ei ole seda 2 tundi mängid kindlasti või 3 kuud ja ma arvan, et ma ei mängi ka anna. Mm-hmm. Ja see on iga kore, see on see Ubisofti, see värk, see on see nagu eelmised, mis meil olid seal, et Kreeka teema oli eelmine enne ja siis oli see Rooma teena või see oli Rooma. Egiptus. Egiptus, jah. Origins. Nad kõigiga samane. Kõigiga on sama, et sa mängid enda 10 tundi täis, mõtled, miks ma teen seda, see ei ole muutunud alates teisest osas, see ei ole mitte midagi uut. See ei ole isegi see probleem on selles, et sa mängid selle 10 tundi täis ja siis vaatad, et ma olen ikka veel alguses. Et nagu see lõpp ei vaista mitte kuskil. Üks asja on see ja teine asja on see, et peale seda 10 tundi kõik tegavus on samad. Naljakas on see, et mina olen Odissit mänginud täpselt 10 tundi ja siis ma panin selle maha. Ma räägin me. Siis, ühesõnaga, täist pask. siis ma korra tahtsin põrgatada returnalit veel, et siin ma mingi hetk peale seda, kui ma seda esimene kord mängisin, seda arvustasin või üritasin arvustada mingil kujul, siis ma mingi hetk mõtlesin, et okei, peaks selle juurde tagasi korra minema, et äkki nüüd meeldib rohkem. Ah, return. Jaa. Ja siis sain aru, et see täitsa mõtetu mäng käin, et ma siis kaldusin sinna tõesti teisele poole ja mul üldse ei meeldse mäng. Returnal või? Mm-hmm. Jaa. Mina olen üks vist neist vähestest, kes väga ootab, et see tuleks PC peale, sest mul ei ole PS5. Ma arvan, et see... No, ma ei tea ka võib olla. See on see kõne, see pitsutamise mäng küll, et tal võib meeldida küll. Jaa. Ei mõtlesin pigem, et kas ta jõuab PC peale, aga arvestades who knows. Hiljutiseid uudiseid, ja. Et jah. Me räägime sellest võimalust. Mulle väga meeldis Returnal. Mina ei tea, mis seal meeldis. Jätkuvalt. Piu. Väga äge. Ja siis... siis vahepeal ma enda arvuti andsin ära ühe hea tegevuse asja käigus ja siis ma mõtlesin, nüüd on hea põhjus uus arvuti osta, mis mängib normaalseid mänge algusest lõpuni. Ma ütlesin uue arvuti, mille peal ma esimese hooga mängis NBA 2K21. Mm-hmm. Mängime häid asju, muidugi. Ja seda ma olen ikka mänginud kogu aeg ja ikka ja alati ja viimased nii aastast alates 97. 8. Kurb. Live 97 ikka. Jah. Ja ikka täpselt samasugune mäng. Ja siis viimane saavutus oli see, et nüüd umbes nädal tagasi tõmbasin Cyberpunki ja hakkasin seda mängima. Ja ma tahaks natuke rääkida sellest. Oopa! Oota, ma panen siia igaks üks endale märkmega. Väga hea. Tavai. Nii. Mina ei ole ühtegi mingit... Noh, esanaga, jah, nii palju, kus ma olen põhimõtteliselt Cyberpunki kohta, ma tean seda, et noh, kõik see hype, mis enne oli, siis kõik need uudised... mis tulid, et mine läbipõrumine see on mm-hmm. ja siis need mis ta on nüüd aasta aega väljas või? Isegi... Pool aastat need pool aastat neid meeme enne ja rohkem selle mängkohta teadnud enne, sest Cyberpunk mäng enne ma gameplay asju ei viitsin vaadata reviewsid isegi ei vaadanud enne siis mõtlesin, et okei siis ma mingi et nägin mõtlesin, et okei, kuidas ma arvud sellega hakkama saab proovin, see on piisavalt ja mängid sellega proovida ja teisena ma mõtlesin, et ma nüüd võtan selle niimoodi ette, et mul on üsna nagu see tabula rasa sellega, et ma mängust ei tea midagi, ma tean ainult sellest, mis on meedia rääkinud piltikult öeldes või meemid, noh, tänapäeva osa meediast. Rääkides meemidest, kas sa oled näinud seda videot, kus Keanu Reeves küsib, et why do you come? Ei ole, kahju. See on hea video. Ja mulle väga meeldib. Esiteks ma ei rääkides sest tehnilise poole pealt ei ole veel, okei, noh
üks mingi pidi mingi tüübiga seal kaklema kuskil, mingi pidi pitti alla rönima nagu seal mingi pead algus vaata see fighting nagu career või mida sa teed seal, siis on esimesed ära ja seda mingi tugevad vastased, mingi rhino naine ja siis ta on mingisugus nagu kordi kausi sees kakladeini, kus on mingid asjad ja suure kausi nagu ja siis nagu fucking kordi Beyblade raisk ja no, põhimõtteliselt ja seal, kui ma ta pikal leinud, siis ta läks korra poole kehaga seina sisse, aga sealt tuli välja, aga noh, see on aavest nagu igal mängu leinud, see on väike, see ei ole isegi bugi jäinud. Et ühtegi bugi ei ole, mida leinud. Siis, kui tuleb nagu see intro osa läbi saab, siis oli natuke holy fuck, et mis asja nii pikk oli nagu sisse juhatus, mis mulle rämedalt meeldis. Et oli, mulle millegipärast meeldivad need mängud, see on nagu suht mingi weak point mul, kus sa nagu mängid. Noh, tegelikult see on päris pikk, mingi 2 tundi või 3 tundi on tegelikult see intro mänge, enne. Kuni tuleb Cyberpunk 2077 logo ette ja siis kui see tuleb nagu peale mingi pikk aega ette, siis mul on alati alles nüüd, mul täiega meeldib oh my god ja ei mulle ma ei aga mõtsu, et miks ta ei selles mõttes teata ei, ma saan aru, et need, kes ootasid sellest mingi Witcher 3 täis RPG järgi, et ta ei ole see mäng ja seda ei lubatud nii edasi, aga nagu hästi vaakumis vaadates ma ei, mulle nagu kõik asja meeldi, et see mul ei ole nagu seni olnud, soundtrack on üliäge. See on head lood osad. Ja osad lood, okei. Okay. No selles mõttes, et ja ma ei teagi, et miks nagu nii pahata vastu ollaks. No siis kui ma mängisest oli hästi katki ja minu madalad ootused selle rollimängu elementi suhtes, noh, olid madalad on ju ja mitte midagi ei olnud seal selle kohta isegi, et no ei ole, ja ma saan selles põhjast aru enne, aga noh, selles mõttes praegusel hetkel nagu ma ütlesin, et kui nüüd ta võtta pool aastat hiljem kätte, kus ta enamus põgid on kõik parandatud, ta jookseb väga ilust, ta on väga ilus mäng, ei ole ta jätkalt rollimäng, ei ole, ei vahet ei ole, et rollimäng ei ole, aga ma tahan rollimängu, no no, stõmba kõrredi JRPG, et ole see kõrredi ei, ma lihtsalt tahan seda, mida mulle lubate. siis sa peaksid Deus Exi võibolla jah proovima, sest see on cyberpunk. No see on põhimõttes cyberpunk. Ühesõnaga, ma mängin seda täiega edasi ja mulle meeldib Cyberpunk 2077, aga arvestades, et mulle meeldib ka Mass Effect Andromeda, siis ärge mind väga usku. Ma ei ole nagu selles suhtes kriitiline, ma mängisin ka Cyberpunk 2077 läbi, mitte sellepärast, et ma oleks pidanud, lihtsalt sellepärast, et ma tahtsin, aga seal oli hästi palju asju, mis mulle üldse ei meeldinud. Ja mis siia on ei meeldi? Mis asjad selle meeldi? See, et ta ei ole RPG või? Eriti see, et ta ei ole RPG, jah. See, et ta on mingi siuke lineaarne avatud maailmaga action pask lihtsalt. Fake avatud maailm. Jah, mingi siuke lamp avatud maailm. No sisuliselt, no siin on ka see, et no sisuliselt nagu on hästi sarnad Falloutile, jah. Fallout 4 võttes. Jaa, mõlemad on katke niimoodi, jah. Ei, mõlemad on lineaarse looga, okei, seal mingid muudatused võivad olla enne ja on kõik enne. Ja moodi enda relvasid, lihtsalt see nagu, üks on nagu maailma maha põlend, teises ei ole selleks ajaks. Et võiks olla nagu siuke rohkem New Vegas moodi sel juhul. See on natuke palju tahetud. No fucking, nad tegid aastal 2010 seda. Miks on 2020 nii raske seda teha? Fucking 10 aastat. Võibolla sellepärast ongi. Me oleme astunud sammu tagasi, mitu sammu tagasi lausa arengus. Ei, oleme küll, jah. Aga see on kõikide mängudega, see ei ole Cyberpunk süü. No see ongi, see on kõrdi pohvi, et teistel mängudel on ka sama. Ma räägin lihtsalt, selle spetsiaalse mängu puhul on aeg rolli mängida ajal. Ei, sellega ma nõusin. Raudselt läheb Diablo 4 ka ülipask. Seda niguni. Siin ei ole isegi mõtet loota midagi. Ja oota, mul ei üks ja siis meil on, mis näed saada. Nii. Mis tahata mõtlema, mis mäng. Tuleb... F1 2021. Alati mängi, tuleb kirja panna. Siin on ka mingi 4 mängu ja see lihtsalt võtsin mingi 15. No jah, ma mõtlesin, et need, mida ma kindlasti tahan rääkida ja need, mis mul meelda tulevad. Okei. Nii, ühesõnaga, F1 sõitsid autoga. Sõitsin autoga ja... Car goes vroom. Oota, mõtlesin, mis ma tahtsin kiita ka midagi. Ei, see on hea mäng. Sa võid puldi klaviatuuri rooliga. Puldiga. No jah. Selles mõttes ma sõidan, vaata, ta on täpselt siuke ajavitu mäng, et see üks nädala vahet sutab umbes tund aega. Natuke rohkem mingi tund 20. Ja siis õhtul nagu saad oma aja vaatad, okei, poiss magab.
kell on tavaliselt siis 10, piisavalt vana juba, et 12 on hilja magama minna, nüüd tuleb poolteist tundi midagi teha ja siis on poolteist tundi ja ühte täpselt üks nädala vahetus ja siis on, no, mõni vasinud. See mäng lihtsalt uinutab. See on hea valik. See on alati hea valik. Tohaks midagi head ja siis on... siia lõppu PlayStation 5 mõljad üleüldiselt. Selles mõttes, et Andri andis mulle selle, kuna ta ei kasutanud seda, ütles, et kasuta mis okay, huvitav ja nüüd ma pole seda mis sellel viga on? Mis sellel viga on ja nüüd ma pole seda vist 2 kuud tööle pannud, ma arvan. Et tegelikult jah, et, aga no seal on ka see viga, et vanasti kui mul oli One X ja PS4 Pro, siis mul arvutit ei olnud ja nii kui arvuti on, siis nagu ka päris suuresti mõte ära ja ma nagu seal ei olegi mängid, noh okei, okay, võibolla siis kui peab linna siit, ma sul puldi järgi tulema keset tööd enne, siis nagu men pead mitsid mängida enne ja siis lähed koju avastada, see on sleepi läinud, ikka on veel 30 giga downloadida enne, aga ma ei teagi, et aga mida seal, jah, ega seal ei ole väga midagi mängida ju tegelikult. Eks see niimoodi kujuneb olema, jah, võiks, et hakkab nagu see ära kaduma või ma ei teagi, noh, et ma ei tea, God of War imetsin, et hakkan uuesti mängima enne, et see ei tookord pooleli, aga ka pole jõudnud selleni, mida veel, no Horizon Zero Dawn, nii, selle said nii pitu korda läbi tehtud, et seda ei olegi, et võibolla uus tuleb, aga uus tuleb vist kohe ka PC-le või? Sama, siis ma ootan pigem ära, kui nii tuleb PC-le, nii kui nii tuleb enne. Jah, võibolla. Ja rohkem koos kõikide DLC-de. Aga ei, tore konsool, juna, vaikne ja lihtsalt, ma ei tea, mingid midagi, noh, ta ei ole, vaata, selles mõttes nagu ma ootasin kuidagi tegi uus generatsioon, see hüppe, mis 360 vanile oli või siis 34-le enne ja praegu, mis oli on ikka mingi, minu mõelest, ma ei tea 10 korda väiksem. Tegelikult nad on sõike, hüppe on olemas, on isegi päris korralik sõike, päris muljet avaldav, aga seda on raske tähele panna. Et siis pead nagu veid süvenema hakkama. Aga ma just parasegu... Võibolla ma ei ole siuks mänge ka. Ja täna ma natukene mängisin seda Ratchet & Clanki. Mõlemat vaat seda kredi 2016 oma ja siis seda uut. Ja siis nagu vahe on ikka jõhker tegelikult. No ja eks ei ole võibolla siuks täis või ütleme siis kõiki võimalusi ära kasutata vaid spetsiifilise mänge ka selle jaoks tegelikult veel. Rift Apart isegi on. See on ikka, no, visuaalselt on juhkralt võimas. No, ta kasutab selle SSD värki ka, see hüppab nendest portaalidest läbi, aga üldiselt, kuna nad teevad suht enamuse mängudest ka PS4 peale, just, ta ei saagi olla nagu juba. Viis on nagu äge omada, aga lõpude lõpuks nagu PS4 Pro peal mängud jooksevad ka läbi. Ja rääkides sellest hullult kiidetud puldist natuke. Fucking hea pult on see raisk. Nõus, mängid on selles mõttes, et ta näged on innovaatiline. NBA oli esimene vau. Wow. Tegelikult selles mõttes, et see, et vaat vennad hakkavad... See päriselt eritab higi. Ei, seal oli see, et mida ma ei ootanud, oli see, et nagu mingit nagu vend ütleb. Kuule, et võiks, lähme teeme ühe suitsupausi, et mul näpp väsinud, sellepärast mida rohkem mees seal väsib, seda raskemaks läheb see nii-öelda sprint nupp ja see läheb ikka päris raskeks, et sul ongi nagu näpp lõpuks varus, kuna sa siis sa nagu päris kossus nagu teed neid sprint edasi tagasi nagu vaheldud, et sul ei hoia kogu aeg olla enne ja see näpp käib seal lihtsalt kõret, et nagu, see on nagu ägeda efekti ja emotsiooni annab sellest, aga mis ma halba selle kohta ütleks, et siis kui ma esimene kord, et Andri juures selle kätte võtsin, me FIFA-t mängisime vist, siis ma ootasin kvaliteeti paremat, et ta piltide pealt näeb sukkane no üli premium kvaliteetne asi välja, aga käes ta ikkagi nagisem natukene, ta on sukkane, ta ei ole nagu nii kvaliteetne nagu mootsin, ma arvasin, et noh, ta tuleb sukkane, noh, võibolla raske, sukkane üli kvaliteetne kuskilt, noh, nuppu vajutada on see nuppu tunnetus juba erinev, aga noh, ta on ikkagi odav natukene Ma olen lihtsalt alvasti võitud. No seda ka, jah. Ma kohe kujutasin ette Andrit söömas ketchupi cheetost ja pult on käes. See on magama niimoodi. Oi, jääkine küll. Need olid mängud sel korral.
ja enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on selline kena nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meie tegemisi ja juurdepääsu lisamaterjalile, milleks on siis must saade, mis on antud podcastist välja jäänud seksioonid ja siis ka erinevatest mängudest on musta materjali. Sellele nupul on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki ja jutlustaja X. Aitäh teile! Ning aitäh ka Henrile alati, kes meile sisukordi varbib. Level1.ee meie veebileht, sealt võite leida Kaspari Guilty Gear Strive'i arvustuse. YouTube.com/level1.ee sinna järjekordselt reklaamin välja, peaks jõudma millalgi WRC 10 demo video. Kaua tehtud kaunik. No muidugi, no ega sa ei saa ju lihtsalt paisata. Muidugi. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, vähemalt mis ma leidsin, on ainult 8. juulil Sniper Elite VR kõikidele VR seadmetele ja Boomerang X PC ja Switchi peale. Minu mõelest, kuna nüüd on pool aastat läbi, oleks siin, mis mäng üldse seast veel veel? Oota, ma võin kohe vaadata. Vaatame selle üle, pool aastat on läbi ikkagi. Oota, ma võtan lihtsalt, kus see kuredi link meil on. Forbidden West või? Teoreetiliselt tuleb sel aastal, sellepärast, et nad ise ka ütlesid ju, et võibolla ikka ei jõua. Poolde video käib releases, aitäh. Ja juuli kuu kuhu kadus. Siin sa oled. Nii. Tule eest ära. Aitäh. Juulikuus lumi on maas. Juulikuus Space Jam A New Legacy. The Game. Korvpalli filmi beat'em up versioon. Sest that makes sense. Täpselt. Istad, siin on mingid kõredima updated asjad ka. Kuidas me siin peaks üles leidma? Legend of Zelda Skyward Sword HD. Majora's Mask when? Never. Augustis Aliens Fireteam Elite. 12 minutes peaks lõpuks jõudma augustis kohale. Seda ma olen pikalt oodanud tegelikult. Ja Psychonauts 2 ilmub ka augustis. Jaa, Psychonauts 2 jõuab Game Passi, augustis jõuab Game Passi muide ka Hades. Ja Godfall jõuab PlayStation 4 peaks. Septembri kuus Life is Strange True Colors, siis WarioWare Get It Together Switchi peale peaks jõudma see see samune Arkeini mäng Deathloop lõpuks PC ja PlayStation 5. Okei, see on esimene mäng võibolla, mida ma... WRC 10. Oi, no ei tea. Nad on ka nagu liiga sisuliseks lenda asjadega läin. Oktoobris Far Cry 6. Metroid Red Switchi peale, Back for Blood, see on see Left 4 Deadi spirituaalne järg, Battlefield 2042. See spirituaalne järg ei ole nagu natuke gei öelda selles mõttes. No sellepärast, et sa ei saa otseselt öelda järg selle kohta. Ma saan aru, et sa ei öelda sellepärast, et Valve ise ei ole viitsinud teha õiget mängu enne, see oli väga aga mäng, aga see on nagu sõike veits nagu cheating ei ole. Ei ole, sest see on nagu, see ei ole otsene. No isegi nimi on tehtud. Aga see on väga spirituaalne. Ja kui ma eksis siis arendajad on ju põhimõtteliselt samad ka. Ja peaks olema küll. Mitte kõik, aga suurem osa on. Aga ikka jah, midagi sõikest teha. Vennad läksid 10 aasta jooksul ükshaaval töölt ära, 100 matsi ja siis läksid nagu teise, et võtsid tööle 10 aasta tegime uue mängu. Iga üks võttis väikse koodi juppi kaasa. Oktober veel sellised mängud nagu Marvel's Guardians of the Galaxy, see mis E3-l välja kuulutati. Et see hea on. Ma mõtlesin, et see ilmub. See on Avengers, on see samade vendade poolt tehtud. Jah. Ei, see on Deus Exi tegijate poolt. Avengersi tegid need Tomb Raideri omad. Ja see on single player, jah. Kuigi see, mis nad seal kuridi videos näitasid, miks mingi kuridi suure punase kuubiga võitsid selline, võits alt. Minu mõelest üldse nagu see Marveli Cinematic Universe on ära rikkunud mängud. Koomiksid.
ja sellepärast, et sa ei kujuta enam ette, mina ei tea kedagi teist nagu selle näoga enn, et see on nagu nii armatu. Ja seda on küll hea veits, sest... Pissi peale oodata moodi, kas seda kõigi naaban, et nüüd ma mängin. Jah. Sellepärast, et need Guardians of the Galaxy koomiksid, mis olid nagu enne seda filmi, mis nagu Guardians of the Galaxy nii-öelda populaarseks muutsid, need on nagu totaalselt teissugused ikkagi. Okei. Aga oktoobris veel Ghostwire Tokyo PC ja PlayStation 5 peal, see tundub hästi lahe, seda ma ootan. See ma kuskil mäletan. Mario Party Superstars muidugi Switchile ja Age of Empires 4 PC peal. Kõik või? Ja see kuriti Dark Pictures Anthology uus osa House of Ashes ka oktoobris, because spooky month. Ja muidugi Tommi lemmik Super Monkey Ball Banana Mania. Yes. Nüüd me ei mängi enam midagi enam. November on aga hästi hea kuu sellepärast, et lõpuks ometi GTA 5. Yes! Kolmanda konsooli peal. Konsooli põlvkonna peal. Jaa, täiesti hulga. Kõik peaks ikka poliitikuks minema kuidagi need seadused nii tegema. Uus GTA ilmub juba sel sügisel. Pane stuudio kinni või tee järg. Aga sellest varianti ei ole. Rohka varianti ei ole. Pane tänane episood lihtsalt räme klikpeid. Uus GTA juba sel sügisel. Kõik on raustat ära unustanud. GTA 5, jah, õige. Forza Horizon 5 peaks ka novembris ilmuma. See nägi väga kena välja. Shin Megami Tensei 5 Switchil ja Just Dance muidugi. Just Dance, okei. Just Dance, jah. Ja... Siit läheb pühade jaoks vorm. Detsembris on Advance Wars 1+2 Reboot Camp Switchi peal, mida mina ootan. Dying Light 2 Stay Human. Ei tule. No, ja, eks näis. Ühesõnaga, detsember 7 on igades välja kuulutatud kuupäev ja siis Shredders on see lumelaua mäng Xboxi peal. Ma ei tea. Ma vaatan. Ma googlen seda. See tundub nagu fun. Tundus äge. Kuidas see kirjutatakse? Shredders. Kas Horizon Zero West... Neil ei ole seda konkreetset päeva ja lisaks sellele on ju veel ka Halo Infinite ilma kuupäevata. See on järgmiseks aastaks. Ei, see Holiday Season. Holiday Season, jah. Väidetavalt nad ei ole veel nagu mingi teistest mängudest sõltub, et kuhu nad topivad sellest. Aga jah, ja siis Horizon ka võibolla selle aastal, aga selle kohta on ju öeldud, et võibolla lükkub järgmisesse, kui ei jõua. Ja kindlasti igast muud pudi tuleb veel, mida me ei öelnud. See on üks mäng, mida ma ootan. Ma kõige sellest lukis välja üks mäng, mida ma ootan. Mida sa ootad? Horizon viita. Forza. Nice, Forza. Tavais, tavaina. Vähemalt on midagi oodata. Ehk ma pean nüüd Cyberpunki mängima ainult 4 kuud. Jaa. See on nagu selline suur lubadus. Nagu Ragnar ütles ka, et ma mängin seda vähemalt pool aastat. Siis tüdines, ma ei tea, mingi paari nädala. Mul ei ole lihtsalt midagi muud mängida. Mul ei ole varianti. Sa pead, aga see tegelikult sa ei saa. Ma ei usu, et sa sealt saaksid kuridi 4 kuud välja pigistada. Olemab, kui tihti mängid 6 korra mängid äkki. Okei, siis jah. Mingi paar tundi, 6. Siis on lebolt, siis isegi pikemaks ajaks. Aga rääkides mängud ootamisest, kuidas teile meeldis Ghost of Tsushima? Pole mänginud. See oli tegelikult, minul oli ka see siuke mäng, mis võttis alguses 5 tundi või 7 tundi nagu mängisin ära ja siis mingi 2 kuud pausi tuli. Bam! Kuidagi nii see juhtus, läks üks luiseks. Öeldakse nii, jah. Üks lõiseks, jah. Jah, lõpuks ära, aga kõige rohkem... Saad ka öelda, et nime vahetse puhul näiteks neiu vahetab nime lõiseks. Aga siis tead, et läks, meil siin läks üks lõiseks. Vabandust sinu kord. Nii. Jätka. Jah. Ja... Oi! Romantik tuli välja, okei. 11 tundi. Fuck juba, jah. Mis mulle kõige rohkem meeldis on, oli need sidequestid. See sina oled mänginud. Ma mõtlesin, et sina oled sidequest. Võiksid olla. Aga see näiteks see tema, mis oli see, kes tema lapse hoidjal oli
lapsepõlves see mingi Jovana naine, keda see, ta kohtas. See, jah, Juriko mõtled, või kes ta oli. Ma ei mäleta nii nimesid enam. Igatahes see... Tüüpiline Jaapani naise nimi. See oli minu jaoks nagu, wow. See oli nagu weird, see quest läks. Ja siis mul nagu see meeldis väga ja kõik need sidequestid kõikide nende kõrval tegelastega. See põhistoori, no suht oli aimata, mis juhtub, aga... muidu meeldis küll ja noh, kui soodukaga peaks tulema kunagi PlayStationi poodi, siis ei võibolla mitte ainult soodukaga või noh, sellepärast, et võibolla pead seda soodukat natuke ootama, sest räägitakse erinevatest versioonidest. Esmalt on üks teooria, mis ringleb on see, et Ghost of Tsushima jõuab millalgi PC peale, sellepärast, et mängu kaanelt on eemaldatud see Only on PlayStation märge ja siis varasemalt on see juhtunud ka näiteks Days Gone ja Horizon Zero Dawniga. Ja üks asi veel, või noh, üks teine asi, mis võibolla tõmbab piduri peale selle soodukel on see, et selline asi on saanud reitingu nagu Ghost of Tsushima Director's Cut, mis peaks siis jõudama PlayStation 4 ja PlayStation 5 peale, mis taaskord võib natukene nagu lükata su lootuseid edasi. Ja siis viimane asi, mis samuti on internetis ringi on teinud, on selline asi nagu Ghost of Ikishima, mis võiks olla siis selline PlayStation 5 peale jõutev järjeosa, selline kompaktsem elamus, umbes nagu Miles Morales ja. Et on niisugune lühem ja pisem ja fokus, märki. Rohkem fokusseeritud jah. Mis, see tuleks kasuks tegelikult küll, sellepärast yeah. Ghost of Tsushima on seda manti natukene liiga palju kohati. No, mõnes mõttes on see paljudes PlayStationi mängudes. Mängisin sellest samast Days Gone'ist. Oh. Et mängud võiksid olla veidi ongi fokusseeritum ja nagu kompaktsem, et see kogemus oleks nagu intensiivne, aga see ei oleks üle venitatud mingi 40-50 tunni peale alati. See on suhteliselt optimistlik öelda, et see on mingi 40 tunni. Ma maksin korra mõtlema, et tegelikult noh, kõik Assassin's Creed, okei, tegelikult Syndicate oli okei, kui launch bugid välja arata. Ta oli nagu tegelikult oli kompaktne ja äge story ja need asjad. Aga kõik nagu peale Black Flagi on olnud jamad iga ratsionaalse inimese jaoks. Oota, mis meil on üldse peal Black Flagid? Unity, siis tõligi vist juba Unity, Origins. Siis Syndicate, pärast Syndicate. Syndicate, Unity, Syndicate. Vahetele, mis pidi nagu. Syndicate oli see, kus nad olid Londonis, on ju. Jah. See ees ja naine, õde ja vend. See oli pärast Unityt. Sugulased. Unity oli Prantsusmaal, on ju. Jah. Nii. Siis oli see Rogue oli ka. See ei lähe arvesse. Jaa, ei lähe väh. See ei ole mainline game. Come on. Siis oli Origins. Origins. Siis nad tegid mingi aasta vahet, aasta pausi. Ja siis tuli Origins välja, kus nad muutsid selle süsteemi ümber, et sest tuli välja Witcher 3, mis oli nagu, oh my god, see on nii äge. Siis hakkame kopeerima kõik seda. Ja oli jah. Ma tahtsin öelda seda, et tegelikult ei olnud ka Black Flag väga hea. Ei, oli küll väga hea oli, aga see oli ka tühi, vesi oli terve maailm. Terve maailm oli vesi ja ta oli ikka parem kui iga järgnev Assassin's Creed. Vesi on hea. Jah. Sa terviselene. Sa said ägedaid laule kuulata samal ajal, kui sa veebel seilasid. See oli mõnus. Millest me rääksime üldse? Ah, Ghost of Tsushimast. Ma olen ka mõeld, et peaks võibolla need kõrval asjad lõpuni tegema. Ma kõik ei teinud, ma tean, et see Kenji vist oli see tal oli mingi mitu vist kuskil. Jah. Tema jäi mul pooleli kohe kindlalt. Jah, need kõik on ägedad, et kõik see lõpus on mingi twist kõikide It's a twist. Aga ma usun, et PS5 peal see näeb ja jookseb eriti hea välja. No näeb nagu tegelikult praegu ka, et sain need, mis iganes boostid seal on. Sain need külge. Maailma kohta veel nii palju ma vaatsin iljuti maailma. Seda videot, mis me levelisse tegime, kus oli nagu peale mängu tehtud
või no peale mängu lõpetamist ja siis jälle vaatasin, et kuidas mul oli no vähemalt 50% sellest kaardist täiesti nagu hall avastamata. Ja see on ka väga suur maailm. No see on ikka piisavalt suur, jah. Minu arust nagu see esimene see ala, kus sa oled seal mingi sellest kolmeks seksiooniks jagatud, et see esimene ala on kaardi mõistes enam vähem selle Ikishima suurune, noh, kui nagu sellest suvaliselt võrrelda. Ja siis see oli juba nagu päris korralik lamaks. Enamasti minu teada on see mängu nii-öelda Tsushima esimest poolt tegid enamus inimesed nagu täiesti läbi puhtaks ja siis teine ja kolmas on see, kus jääb juba pooleli kõik. See on sõike... Mina tegin kõik nagu free, vabastasin kõik nii-öelda need provinsid seal, mis olid, ma tegin selle ära, aga ma võin öelda, et see oli juba liiga. Et see väga venis. Siis noh, mäng läheb sõikseks igavaks ka, kui sul on kõik võimed käes, siis sul üks ja sama strateegia, et sa pead nagu sundima ennast kasutama muid strateegiaid, et sul oleks lõbusam. Nii on. Kui me juba Sony lainel oleme, siis tegelikult võime rääkida sellest Returnali värgist ka. Juhtus siis nii, et Returnali looja Soome studio Housemark osteti Sony poolt ära. See oli natuke oodata. Jah, veitse. Ei ole nagu eriline üllatus. Sony ongi selline, kes ostab studioid, kes nii kui nii juba teevad nende jaoks mänge. Ja, no, et põhimõtteliselt kredi put a ring on it lihtsalt. No täpselt. Ja siis võib olla nii, et mitte ainult Housemark ei ostetud, aga äkki ka Bluepoint. Siin oli kuskil mingi üks Sony konto Jaapanis vist pani mingi vale pildi ülesse, kus õnnitleti, et jaa, et tere tulemast, siis Bluepointi logo oli seal. Ma arvan, et see vend oli lihtsalt teadne, see ei saa ju sellest ladina tähestikust aru. Bluepoint, Housemark, Santa Monica. Jah, kõik on sama. Ostavad ka niimoodi seal. Ise ka ei tea, mida ostavad. Bluepointi viimane mäng oli mis see Demon's Souls. Demon's Souls, jah, see remake. Ennem seda oli Shadow the Colossus. Jah, peaks äkki mängima seda lõpuks. Nii. Mõtlesid, sa tahtsid sõna saada. Täna on pakkumast, ei ole vaja. Heakene küll. No heakene küll. Ja siis, kui me juba stuudiot ostmise teemal oleme, siis võib olla, et Microsoft, kellel on neid juba suur hunnik, ostab veel 5 tükki. Vist või? See on fine. Kõlakad käivad, keegi kuskil podcastis mainis midagi, tegi mingid vihjeid. Ja siis Jeff Grubb, kui ma eksi üks ajakirjanikest, rääkis, et tegelikult need 5 stuudiot, mida seal, ma ei mäleta need peast. Oota, ma üritan otsida. Aga need 5 stuudiot. Ja need 5 stuudiot nagu lähevad juurde sinna. Et neil tuleb 28 stuudiot nüüd Xbox Game Studios. Microsofti market cap ületas 2 triljonit. Ütleme palju see keskmine stuudio ikka nendel on mingis väiksid stuudio ostavad 50 milli, et noh, see on nagu cashflow juures juba tähelegi. Üks neist on näiteks IO Interactive, kes teeb Hitmani. Tore. Hitmanist saaks... Lõpuks on eksklusiiv mängud ja siis läheb aastaga mööda kõik pissil. Jeebus! Oi, blin. IO Interactive, Avalanche, Crytek ja siis... tunduvalt sellised ebatõenäolisem, et Netherrealm ja Rocksteady. Ehk siis uus Batman. Xbox peal. No jah. Või noh, mis oli? Suicide Squad game. Mortal Kombat ja Injustice. Injustice. Aga mis see Rocksteady teeb praegu? Kas see oli Suicide Squad? Ja siis oli veel mingi, kus oli Robin ja... See on see kriti Gotham Knights äkki, see oli selle Warner Brothers Montreali oma, see, kes tegi Arkham Originsi, mis oli, you know... Ainus Batman mäng, mis ma ei ole mänginud. It was nagu more of the same, ainult et natukene halvemini, aga nagu mitte märgatavalt. See oli see, kus kõigile meeldis tankiga sõita või? Ei, see on Arkham Knight. Arkham Knight. Mulle kõigiski. 2 erinevat asja. Ühesõnaga, sellised lood.
Hüppame siis tagasi algusesse. Võibolla Silent Hill tuleb tagasi järjekordne neist uudistest. Nagu iga aasta tuleb ta 10 korda. Nagu iga aasta saame rääkida, aga sel korral on natukene rohkem liha luudel kuulujutu luugerel. Nimelt Konami ja Bluebird Team. Ehk siis see stuudio, kes tegi aasta alguses ilmunud õudukaate Medium, mille ma läbisin isegi. Mis oli juba olnud natukene Silent Hilli. Mis oli jah, Silent Hilli vaibiga. Jah, mm-hmm. Oli fikseeritud kaamera nurgad ja värgid ja siis see üks helilooja, Silent Hilli helilooja. Akira Yamaoka. Tegi mussi sellele. Nii et ei oleks nagu eriti suur hüppe. Yeah, that's about it. Võiks loota. Võiks loota ka normaalset Silent Hilli remake'ide peale. Kuuldavasti on Konami mingi tehingu teinud ka mingi teise Jaapani arendajaga samuti Silent Hilli osas, nii et tulevikus võib olla 0 Silent Hilli asemel lausa 2. Üks neist mobiilimäng siis. Üks neist on jah, mobiilimäng või pachinko või mis iganes. Äkki mingi action RPG. Võiblin. Ja siis Dog Meat suri ära. Oh no. Jaa, ma olin täie kurb, kui ma seda uudist nägin. Mm-hmm. Siis see koer, kes oli aluseks Fallout 4 Dog Meatile, yeah, on meie seest lahkunud. Inspiratsioon. Kahju. Mm-hmm. Alati on kurb, kui koerad surevad. Aga nad on kuski süüdi ole. Mm-hmm. Ja päris ei ole selles, kas sai tiislikust, et võtad ala lõua ära ja paneb mingi roboti asja asemele. What the fuck, mis hüppes? Enne rääkis siin. Jeesus Kristus. Mis oli mängu nimi? Nekrohurdad. Nekromunda. Nekrohurdad. See on toppisid. Oi, blin. Rappisid koer. Sul on jälle viltuse. Vabandust. No mis seal toimub? Ausõna. Siin on mingi elu. Nekromundas ei pea ilmtingimata oma koera niimoodi piinama. Ja tegelikult isegi, kui sa paned talle need cyberpunkised, need lisandid juurde, siis sa saad ikka talle pai anda. Ta on ikka lõpus ja rõõmus. Okay. Jumal tänatud selle eest. Tundub, et viimane kord, kui ma enda telefoni timer kasutasin, ma kasutasin ka seda siin, sest automaatselt 3 minutit. Oi, blin! See on positiivne. Kuule, et tehke selgeks, millal see viimalt oli. Jah. Jah, ülesanne. Ülesanne kõigile. Kas me VPN-ist rääkisime? Ei rääkinud. Aga ma ei osanud nagu tagasi minna selle juurde kuidagi. Steamis ei saa enam VPN-i kasutada hästi vist. Sest inimesed kuritarvitasid seda odavamate mängude soetamiseks. Ei kasutanud. Mina kasutasin seda Switchi peal. Mm. Aga selle jaoks ei olnud VPN-i vajagi. Või noh, regiooni muutmiste värki. Täpselt. Keda kattib siis? Miks ma mõnin siia VPN-i? No. See uudis oli see, kui ma eksi 3 kuu jooksul saab ainult ühe korra nüüd regiooni vahetada. Oh hei. Nii et see ei ole nagu päris punkt nendele skämmeritele või inimestele, kes kasutavad seda loophole'i. Fucking vaesed. No. Come on. aga ei, iga 3 kuu tagant saab ikka. Kui sa väga tahad. Yeah. Praegu või ma ei tea, kas praegu on vaja tahta. Vist Steam sale kestab või? Kestab väga ikka veel. 8. juulini vist? Või ja. Jah, juulini. Jah, jah. Kõned ma aega veel. Midagi ostan vist. Jah, ma vaatan iga kord, et ai, ma ossin ühe mänguselt, mis oli mu wishlistis. Noh. Fall Guys. Sex with Stalin. Okay. See oli mingi Eurts 64. Okei. Okay. Mhm. Ma vaatasin, et Cyberpunk, aga sellega oli nii, et kuidas ma Cyberpunk vaatasin, Cyberpunk on alle hinnatud 40 euro peale, äkki saab kuskilt odavamaks, allkeys.com, 19 eurot koogi. Jah, see on loogiline, see on hea tark samm. Enne veel kui uudiste seksiooni lukku paneme, siis Xbox Games with Gold juulikuus Planet Alpha Rock of Ages 3 Make and Break Conquer Live and Reloaded ja Midway Arcade Origins. Need on need mängud, mis juulikuus Xboxile jõuavad.
tean ainult Stone of Ages. Rock of Ages. Rock of Ages. Mm-hmm. See oli äge mäng. Jah. Mängisin teist osa vist. Ma tahaks seda Conqueri nii-öelda remake'i mängida. Ja PS Plus juulikuus, PS5 peal A Plague Tale Innocence ja PS4 Call of Duty Black Ops 4 ja WWE 2K Battlegrounds. Ma mängin seda või? Seda Battlegroundsi või? Jah. Oli hea või? No, ta oli parem kui need üle jäänud. See, ta on ainuke mäng siis järelikult. üle jäänud. See on see, kus need... Need... Vaata nagu multika tegelikult. Kartuuni, jah, jah. Nagu need NBA need Battlegroundsid. Ainult, et wrestling. Just. Jah, tavai, need olid uudised. Tore! Valmis või? Põmst. Nii, kemo turniir. Tüdü. Jah. Väikesed muudatused tõin sisse. Teeme ikka elu põnevamaks. No nii. Esimene asi, ma tuletan põhireeglid meelde. Viis küsimust, millest esimesed neli on lollakad faktiküsimused. Iga küsimuse puhul on teil võimalik kas võtta vihje või tubeldada. Damn. Viies küsimus on loetelu küsimus, mis peate siis 3 minuti jooksul suutma vastata teatud kriteeriumalusel toodud mänge või stuudioid või võid. Ja nüüd on veel ka siuke krutski täna juures. Oi! Et esiteks kõik küsimused on täna mainitud teie poolt mängitud mängude või nende stuudiote või nende mängud ümber toimuva kohta. Vau, milline twist. On. What a twist. Ja siis kui peale seda, kui on põhiküsimus vastatud teil 3 minutiga, on niimoodi, et te valite ühe oma vahel, kes saab lisaküsimusele vastata, aga rohkem rääkida toha, et siis ühe sõna võid öelda ja vastata lisaküsimusele. Ja lisaküsimuses saab see vähel lisapunkti. Damn. Oled valmis, jah? Good damn. Oled, kus mu... Pane enda timer. Atribuutika korda. Nii, paika. Timer. Nii. Loen siis esimese küsimuse, kuulake tähele panelikult. Peale Mario Golf Super Rushi väljateatamist Nintendo Directil ilmus mängu koduleheküljele miski vea tõttu. Kiiremad fännid nägid seda kohe, kuid see eemaldati ka kiiremas korras. Tõen seda suuremaks. Hiljem kui mäng välja tuli, sai alust esiesi, et see miski, mis siin ilmus, oli ikkagi mängus ka olemas. Millega on tegemist? Teie aeg 3 minutit läks. Ma ei vaadanud ühtegi kodulehte, nii et ma ei oska kuskilt alustada. Põhimõtteliselt me võiksime vihje võtta. Because there is no certainty. See nagu võtame vihje võtame, juba. Võtame vihje ära. Ja. Tuleb kiire mäng, mul on tunne. Vihje on siis see, et viimati võis teda kohata Super Mario 64-as. Super Mario 64 või? Sel juhul ma pakuks, et see on King Bob-omb tegelaskuju. Kas see on teie lõplik vastus? Veeldur, et sassi vaid vastu. Või sassi, mina küll võiks võinna, mis vabalt võid vastu vaielda. Mario osas usaldan ma Steni rohkem. Ma ei ole selles 100% kindel, aga ma ütlen, et see on nii. On teile mõte 2 minuti aega, vaid ei taha arutada. Okei, läheb kinni. Tegemist on siis õige vastusega. Damn, boy! Topiti siis üles selle King Bob Ombi kuningas Bob Robert Robert Omb 1 punkt teile, 0 punkti mul. Lisaküsimus, kumb teist lisaküsimusel vastab? Üks saab ainult vastata. Sten Tavai. Mille sai kaasa eeltellides selle mängu? Golfi palli. Ei ole õige vastus oli rinnamärgi. No näed siis. Mis on ka ümar. Jaa, ma ei eeltellinud seega, ma ei oska. Pahju. Oska, jah. Sa siplek, kuidagi palju, kas sa võid vahepeal teha midagi? Ei, ma lihtsalt vaatan, jälgin asju. Ma ei ole kindel, kuidas peaks olema nii, et väga hea jätka. Okei. No nii, teine küsimus, üsna lihtne küsimus. Kui olete hiljuti mänginud maafia mõnda mängu. No nii. Mis nimelisel mängumootoril jooksis
2K Tšehhi poolt arendatud Mafia 2. Aika alkas nüüd. Nüüd. Ma ei tea. Kuidas te ei tea? Mina, ma ei eriti väga... Mängu algusest tuleb. Mafia 2 engine. Maybe, baby. Maybe. Kujutame visuaalselt ette nüüd kõik seda. Iga kord vaatasin neid logosid. Sa vaatad. Keegi ei vaata seal, neid. Vaata. Ma tean, et see aegajalt kunagi oli see GameSpy logos. Aga see ei ole see. Pole õrnaimugi. Ei jah. Kas mingi Haven või Heaven? On, meil on vihje, jah. Anna vihjet. Kas te soovite vihjet? Jah, muidugi soovime. Vihje on siis selline. Tegemist on Mafia esimesosa mängumootori ISLS3D edasi arendatud ja ümber nimetatud versiooniga. Mida fuck? Kord on siis IS-LS3D. Ok. ISLS3D. See on raust mingi lolli nimega asi. Nüüd võite nagu oma vahel ka suhelda. ISLS3D2. Jah. Mul hõrnem. No, midagi peate nagu vastama, et selles mõttes muidu on teil pooldist minutit aega. Fucking kredi Unreal 7. Ei ole, teeme Lost Heaven. Lihtsalt pane Heaven Engine. Heaven Engine, no tavad. Heaven Engine läheb siis lukku ja ma arvatud kindlad. Tore, et ma ka vahepeal punkte saan. See oli Illusion Engine. Mis asi Illusion Engine? ISLS. Lisaküsimus on väga põgusalt selle mänguga seotud, nii et vahetele kumb teist vastab, valige. No nii, Dan Varva siis on mehe nimi, kes oli Mafia 2 üks põhilised disainerid ja kirjutajaid. Peale siis Mafia 2 ilmumist on ta tõsiselt olnud seotud ainult ühe teise mänguga, ehk siis mis iganes väga ammu, ja siis vahepeal on ta ainult ühe mängu teinud, kus ta oli ka nii-öelda loovjuht. See mäng toimub keskajal, mis mänguga on tegemist? For Honor. Ei, see on vale vastus, see õige vastus on Kingdom Come Deliverance. Ma mõtsin selle peale. God damn it. Te ei ole ühtegi lisaküsimuse nagu punkti saanud, aga seal on nagu see positiivne. Mulle meeldib, et kaks lisaküsimust on olnud. Te ei ole ühtegi saanud, aga mis kõrdi luuserite kamp see on? Ei, ma seda ei öelnud, et see oli nagu lihtsalt vahele märge. Aga proovige enam. Nii, räägime siis sellest koera rappimise mängust. Necromunda, Hired Gun, väljaandja Focus Home Studios, on ka selle ülimalt populaarse võidusõidu teose ühe osa väljaandja olnud. Millisest mängust on jutt? Focus, või? Võidusõidu. Fucking... See mingi grip ei ole, ei või olla. Greedi, sa mõtled, või? Greedi või grip, jah. Kas Need for Speed ei olnud Creed või? Ei olnud. See oli Unleashed. Kiiresti sõidad ja siis saad mingi seintele ja siis... Ai, seda ma ei tea, absoluutselt. See peaks olema populaarne. Fucking grip ei ole mingi populaarne. Vihjet? Vihje. Vihje on siis teose seerias. On üheks originaal osa, mida siis saab lugeda, et nad on, ma minu olen väga sarnased kõik. Esimene ilmus 2003. aastal, mis oli ülimalt populaarne, ja viimane ilmus 2020. aastal. Ja selle viimase väljaandja oli Ubisoft. Ubisoft! Väikene Sean Connery tuli. Ubisoft! 2020. Yes. Ubisofti võidusõidumäng. Kolm. Ainukene. Nende poolt siis. Minu mõelest nad antsid ka, selle oli vist 2017-18 tuli nagu välja, siis oli ka... Ubisoft väljaandja ja kas Namco oli äkki see publisher või see developer. Brabled. Teil on aega rahulikult. Pool aega. Fucking. Mis võidusõidu mäng on Uplays olemas? Ei, see ei olnud küsimus. Necromunda, Hired Gun väljaandja, Focus Home Studios. Selle ülimalt populaarsem.
ülimalt populaarne . Välja andja väga paljudele mängu . Ubisoft oli viimane . Ubisoft oli viimane . või siis Ubisoft või võidusõidu mäng . See peab olema mingi , mis nad mingi kogemata tegid . ülimalt populaarne , Colin McRae või ? Mingi Creed , ei aga see võib olla Creed ju , ei või ? sest Creed oli vist see kuradi mingi teise seeria pask algselt . Ülimalt populaarne , ma ei tea , millest sa räägid . Fucking kuradi Toka Race Driver või ? oli jah , Creed oli sellest sai alguse , Toka Race Driverist just . Aga rohkem ma ei tea automängu , mis võiks olla . ei tea ka . Kuradi . no mingi nagu , teil on aega veel 50 sekund mingi nagu inimlik vastus formuleerida , millest saab ka . ülipopulaarne . ülipopulaarne . rassikaaslased aru saavad . ülipopulaarne . no ta on ikka fucking ülipopulaarne jah . Fucking . ainus asi , mis mul tuleb meelde , on mingi Colin McRae . kas ta oli Ubisofti all või ? WRC . WRC , kas see on Ubisofti all ? ei ole . ei ole jah . Greed , ei see . ma ei tea , kelle all see võiks olla . Greed . Greed . Greed . auto . 15 sekundit on veel aega vastus formuleerida . Fucking what ? F1 on ka veel . kas mingi , ei olnud projekt . sellest ma rääkisin . esimene kind of. Osa ilmus 2003 Fuck ja viimane oli 2020 . millal need ilmusid no, ? Colin McRae jah . ei , aga siis pigem F1 . pigem F1 . Colin McRae ka kindlasti ei ole , ubik all . on jah ? ei ole , ei ole , ei ole . ei ole . aga ei ole . no siis . ma ei tea , F1 . on teie vastus jah yeah. ? see on rämedalt vale vastus . mis see on siis ? Trackmania . Oh, the fuck nagu . Aga tegelikult sa mainisid , et kus saab seinte peal sõita ja see kohe pani mingit oma kelmast edasi . see oli Gripp , millest ta rääkis . jah , Trackmaniat ma mainisin , sest see , aga seal on mingi 2D-s sa oled ju , siis seal rattaga sõidad okay. , ei ole või ? ei , Trackmania on kolmanda vaates , sõidad seinte pealt niimoodi . ongi nii . ta on algusest peale olnud selline . mida fuck . nii , kes tahab okay. lisaküsimusele vastata ? Fucking . Necromunda kohta . Necromunda kohta ei ole see lisaküsimus , aga . põgusalt Necromunda kohta . ei ole põgusalt . no teeme , sina vast- , ei , sina nüüd vastad . No, vastab siis Sten . Fucking fuck . Trackmania , mäng , millest me just rääkisime yeah! , omab kuute üsna erilist rekordit . ja neil on kõigil üks ühine nimetaja , mis rekordid need on ? What the fuck ? mis asi ? kuus rekordit , ühine nimetaja ? jah . kiirus . äkki kas Trackmania , Mania , rekord . ütleme , see on seotud selle mängu eduga , rekordid ikkagi . Fucking raharekordid . ahah , vale vastus , õige on Guinessi rekordid . tere , mis fucking formuleerimise küsimus , mine mujale . ausõna . nii . mina olen ohvenud . see on väga , väga hea . tere , see kõige haledam tüng üldse . see oli jah , selles mõttes , kuula küsimust . Guinessi rekordeid tomab siis jah , ta on kõige suurema kasutuspeaga võidusõidumäng ja nii edasi , veel mingid edasi . ja need ülejäänud viis . Need ülejäänud viis jah , ma ei viitsi neid ette lugeda , see Vikipeedia ei oska . kallis kuulaja , guugelda . vot  nüüd tuleb neljas küsimus , seis on 2-1 , mina juhin . Davai . Neo . The world ends with you . väljastaja Square Enix . jah . omab mõneti üllatuslikult just selle , ütleme nii , et ühe läbi aegade populaarsema videomängu õiguseid . mis õiguse , IP õigused on siis Square Enixi käes ? Need on ikka . hästi palju , vihje palun . mäng ilmus Jaapanis 1978. aastal esmakordselt ning inflatsiooni arvesse võttes on tänaseks sisse toonud enam kui 13 miljardit dollarit . Cool , jah . 87 , cool . 78 aastal . 78 , veel hullem . ega siis ei ole palju valikuid , ei olnud palju mänge väljas . mingi pong või ? Pong , ei tea . kas Pong või Pac-Man või ? Pac-Man on Bandai käes . Bandai ? jah . no 78 , ainus asi , mis mul pähe tuleb , on Pong , sest see on üks vanemaid . ma ei tea ühtegi mängu . Pong oli isegi ikka vist väga-väga palju vanem veel .
arvad? Oi, Blin. Ma arvan küll. Nii kaua, kui need arutad. No, no, siis see on teine vihje nüüd, ma saan aru saan. On... Ja, ma kõige tuleb vahes ikkagi see aidata. Jaa, jaa. Siit... Ja. Ei olnud väga palju. 72 oli pang. Nahka! Aga see, see on ikka siis, ütleme niimoodi, vähemalt üks generatsioon edasi. Ma ei tea vanu mängi nii palju. Sa kindlasti tead seda mängu minu öelda. No, raudselt tea ja lõpuks tuleb. Aa, see on see! Square Enix. Square Enix. Jaa, et minul oli üllatus, et Square Enix käes on see ilmus näiteks Atari 2006 ajal, no, 2200, 8-bitisel, MSXil, NES, SG-1000, Wonderswan Vega Pocketil. Ja ta on ilmunud näiteks ka iOSil. Vau! Wow! Final Fantasy Oi. See ei ole. Ei. Final Fantasy kõrdi Atari peal mine muhver. See oleks reits. Mis see on iOS? Originaalselt oli selle väljastaja Midway. Hmm. Designer Tomohiro Nishikado. Mm. No, tore. Tore. On, on. Ma ei tea väga Midway asju. Kas see rampage. Võis olla mingi... Fucking... See, kus sa draakonil lendad või? Isaga või? Kui halb see oli. No. Ai, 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 mis see teine, teine värk meil oli mingi poolik vastu, poolik see pooletamine või? Tubeldamine. Ja, see on ka kredi. The Times on valinud ka selle läbi aegade kõige mõjurikkamaks videomänguks. Tetris. Space Invaders. See on ainuke asi, mis ma oskan välja suurt. Tuua, mis võiks olla seal. Ma olen nõus. Aga... Vastate see Space Invaders või Doom või mis asi? Aga fucking... Ma ei tea. Ma kahtlen selles, aga ma ei oska muud pakkuda. Ühesõnaga, teie vastus on Space Invaders. Ja. Ja mul on rõõm teatud, et see on õige vastus. Pekk! Thank you, ja uuesti, switches! Uuesti meelde tuletada, et ei ole ühtegi lisaküsimust. Ja nüüd tuleb lisaküsimus. Ja, olles siis 12-aastane poiss ja saanud inspiratsiooni Space Invadersist, programmeeris endale analoogse mängu, kõige, nagu mõtlesin, kõige 12-aastane, just see maailma kuulis filantroopi ärimees, aga A. ärikas. Kes see on? Ma ei kuulnud küsimust, mis see... Kes te, keegi tegi? Saanud inspiratsiooni Space Invadersist, programmeeris endale, ise programmeeris mängu kõigest 12-aastasena, just see maailma kuulis filantroop ning ärimees. Kellest jutt? Fucking... Tõra, kes üldse filantroop on? No, mingi Bill Gates. Näiteks. Kes enamus on rahast ikkagi lõpuks ära annab. Steve Jobs. Tõra, keegi rikkuritest ei ole filantroop sel juhul. No kui rohkem peale pritsib kõivad ära anda, siis ei saa olla. Jeff Bezos. Me üritame. Bezos. Ma ei usun, et Bezos üks filantroop. Kes oli piisavalt... Jeff Bezos kõredi laseb enda töötajatel pudelisse kuseta, ta ei ole filantroop. Send booth. Piisavalt kõva progreja. Progreja. 12 aastasene juba. No, Bill Gates. Kates või Musk. Aga see on lisa küsimuse peada, üksi vastama. Yeah. Ma soovitan teile natukene mõelda ka... vihjet, selle ei ole vihjet, see on lisa küsimus. Yeah. Ah, vedas teile, et ma siin läks meelesse väike asi. Fuck! Aga Bill Gates oli näiteks 12-aastane aastal 1987. Ei, sorry, ei olnud, mida ma ajan. 1967. Oli ta 12-aastane see mäng alles, tuli 13 aasta pärast välja. Siis meil veel filantroop on. Mila Kunis. Ma ei tea kedagi peale Elon Muski, kes võiks enam-vähem sinna kunti kuuluda. Muskus. Muskus on teie vastus. Elon Muskus. Tore, et teie vastus on Elon Muskus. See on õige vastus ja te läksite 3-2 juhtima. Palju õnne. Nice. Ja, Jeff Bezos. Nii, ma Bezos. Tärne tegema. Bezos. Tuleb nüüd kõige põnevam teie lemmika. Esiteks, seis on 2-3. Ja, meie nüüd enne, kui tuleb viimane küsimus, te peate otsustama. Mm-hmm. Mitu punkti mitu, mängu? Mitmele punktile mängite miinimum 1, maksimum 3. Teeme miinimumi, ma arvan, siis on halvemal juhul positiivne viik ja mitte keegi ei lahku täna halva tujuga. Jah. Ma ei, mina juba lahkun, see mäng rikkus mu tuju ära, millest ta No nii, oled valmis või? Jah.
Ta mõtlen, siin oli, paneme ikkagi selle, et oleme siis proovime hästi sõbralikud olla teie vastu. Nimetage 3 minuti jooksul 12, ainult 12. 12. Videomängu. Lihtsalt või? Mille nimi või ütleme pealkiri hakkab numbriga. Numbriga või? Numbriga. Aga... 13. Jah. Kas on, ma ei mäleta, mis see number on. Kas see on nagu 13 aegis rim või midagi siukest? 13 aegis... Rim. Sa mõtle edasi, ma nii kaua kontrollin. Kõneti 999 nights või? Mis iganes see oli? See oli vist see kõneti. 999 nights. Sega. Või ei, seda mõtled. See oli see 1 million troops. See oli Konami selle E3 see kuridi. Mis see on? Three Kingdoms või? On siuke mäng. Jah, võibolla. Who knows? Three on three basketball. Või midagi siukest. Tulete meelda, et peate nagu päris mängi nimetama. Ei, see legit see ongi selline halb. Kas kõik 2K-mängud loevad? Seal ei hakka ükski numbriga. Ei hakka, vist hea, neil on alati see kuridi sport. Kuridi NBA 2K. See on nii. Ja nüüd tuli paus. 1001 spikes. Jaa. See on mul Steamis esimene mäng, mis mul kogu aeg silmade ette hüppab. Kui ma Big Picture'i lähen, siis ma ei ole kunagi mänginud seda. Sa ütlesid põhimõtteliselt asja õigesti, et 13 Sentinels on see. Ah, okei. Okay. Väga hea. 12 minutes. Big brain. Ei ole veel ilmunud, aga it's a game. It's a game. It's a game! Oi, plinn. Ja piinlik vaikus. Sa loen selle õigest, et see 999 nights, see on tegelikult väldakse ikkagi 99 nights. No, tere, no, pointis saad aru. Sa tead, et ma mõtlen seda sama mängu. 40 sekundit, pool on koos. Fuck. Numbriga mängud. Midagi nulliga. Zero. Päris palju on need nulliga. Zero. 1080 kraadi. On suka asi või? Kontrolli. Kontrolli ära nüüd. Te kriis nagu või? Jah. Nagu lumelaua mäng äkki peaks olema. On, jah. Jah. Ongi. No näed siis. Aga kahjuks. Aga ei jõudnud, jah. Fuck. No nii, tõesti nagu selles mõttes, et nukralt ei pea keegi koju minna vaitne. Aga... Sõga vahel. Ma siis mõned nagu näited. Tore on see, et nagu lõppes asi ikkagi 3-3, et ma arvan, et see oli väga sõbralik. Arvestades kui kehvastad nagu lisaküsimustele vastasid. Jaa. Hästi palju on need 18 Wheels of Steel mänge. 18 Wheelers. Never heard. Need on need nagu, mis need on, noh, Truck Simulatorid on ja need on mul palju. Siis on 007 mäng hästi palju. Oh, sa pikki! Fuck! Siis on 7 Days. See! Ja siis spordile oleks võinud mõelda mitte korvpallile, aga jalgpallile, sest 2002 FIFA World Cup, 2006 FIFA World Cup, 2010 FIFA World Cup, 2014 FIFA World Cup. Kas 2020 Olympics või midagi ka on? See on London, ta hakkab Londoniga. Siis on 24 The Game näiteks, 28 Days Later. Sellest on mäng. Igasugused mängud, mis algavad 3D. Solitaire Pixel Racing. Siis on ka siuksed toreda PS2 klassikud nagu näiteks 50 Cent mängud. Oh, 50 Cent, Blood on the Saint. Siis on 8-Ball hästi palju. Oleks põhimõtteliselt 8-Ball mingi mäng ainult, oleks 15 täis olnud. Siis on 7 Wonders of the Ancient World,
kaks , üks , nüüd tuleb vist uus ka onju . Eight Mile'ist on mäng . siin on , millegipärast on ta välja toodud kui PSP movie'na . Nice . siis on 99 Bullets , 99 Seconds , whatever . Okei . ja ega suht vist kuulsamates saime ühele poole . Ok , ehk siis üldkokkuvõttes siit , siit valik ikkagi . Ma arvan , et see on üks lihtsamaid nüüd tegelikult või noh , selles mõttes loogilisemalt lihtsamaid , mis ma olen nagu nende , no nagu loetelu küsimuna siin teinud . Eks siis keep telling yourself that . väga armas siin . ikka lähen mossis kohe . ei , fantastiline , fantastiline viktoriin ja , ja suurepärane . 3-3 loodetavasti kunagi jälle . ikka . ja teiega kohtume juba järgmisel nädalal . tšau . tšau . tšau .